Kaya nagsunod-sunod siya sa ako ah. Ming! Ming! Dali. Cat food siguro iyang gusto. Tagaan na pag cat food. Ay, tuwa sa pikas. Meow. Dali lang, Bea. Kay kunin natin ang cat food mo. Ming! Ming! Cat food ka, Ming? Oo. Ming, cat food, Ming, Ay, Ming, ay, sus! Ay, sus! Kain. Kain na. Iyon lahat. Wala kang kalaban, okay? Sige na kayo, magkuha tayo ng food. Magkuha tayo ng iyong water, okay? Ay, Ming! Ay, meow! Ming! Dili pa siya mukhaon og beef steak. You don't like beef steak, you don't like rice, and you don't like cat food. Busog ka na? Busog ka na, be? Ming! Meow! Meow! Naanabot siya. Ming! Ay, sus! Ming! Ay, sus! Busog ka, be? Are you full? Dili mo siya mukhaon. Uy, iring. Bebe, magkain na ikaw, be. Ming! Ay, sus! Hawakan mo lang daw ako, tita, be. Unsa man ni si tita, oy. Hawakan mo lang good ako, be. Ming! Ay, sus! Taas kayang ikog, oh. Taas ang ikog ni bebe, oy. Masuki na nako ni siya. Para ka bang aso, be? You look like a dog. You are from where? Ming! Meow! Ming! Ah, Ming! Ming! Arikachi! Gusto man niya gunitan na siya. Meow! Ay, sus! Busog ka, be? Ming! Uy, iring! Meow! Harap ka daw kay tita, be? Harap kay tita! Ay, sus! Harap daw kay tita. Ay, nagurap na gid ako, tita, oh! Ay, si tita, oh! Ay, sus!